Awor nos a atendé. Ami ta jammer ku gobièrnu ta atendé kon aki pida pida. Nos a atendé ku aki na 2011, nos mester a kohe edat i se kaba na 2005. Na 2011 e problema no ta diferente. No ta pensa ku awor kila bira un problema. Si, mi ta tin Laurens den programa kaba e tempu na i fe di e tempu na Laurens a bisa nos eigenlijk no mesun kos, awor aki mi ta kere situacion ta mucho mas grave ku loke ta ta, pero el a bisa nos si fe di e tempu nana ku nos mester bai hasi algo urgentemente ku nos fondo di penshon. I esaki ta típico e politiconan, mi ta comprende esaki, si si un cos ta bay robes den 15 aña, un politico ta bisa ok, pero 15 aña, 15 aña mas, no? Mi ta sigui. I con cambio di cu drechi? Pero e problema ta, si bo ta tuma un maatregel, un medida, medida 15 aña delanta, e medida ta suave. Si, si, si. Si bo ta warda te Casi aña, casi bo ta sinti. Bo mester haci e bruto. Si. Esaki ta pasando awor. Dicon e AOV ta bay tan lihe for di 60 te 65? Pasobra nos a perde hopi tempo. Si nos a tuma e medida 15 aña pasa, nos por bisa, ok, nos ta subi e edad den 30 aña te 65. Suave, paso pa paso. Pero ya, nan ta warda. Pero esaki no ta e falta di politico so. Pasobra politico ta wordo guia pa pueblo. Pueblo tin su responsabilidad pa nan ta reken af e politico no riba medida cu nan no ta gusta, nan mester reken af politico pa medida cu no ta bon pa Aruba. Si un politico ta tuma un medida cu bo no ta gusta pero cu ta bon pa Aruba, esaki bo mester subi edad di pensioen, bo no ta guste, pero e ta bon pa Aruba. Anto bo mester scoge pa e politico ey, pasobra e ta haci un cos bon pa e pais, e tin un visie largo y no ta duna djis regalo pa haña bo voto. O e 300.000 flor, 300.000 florin cu nos ta papiando aki nan. E medidanan cu bo a menciona, Laurens, nan lo ta suficiente pa baha esey te na cuanto? Mi no ta kier ta na nihil tampoco. No, e no ta bai, no, e no por bai te na nihil pasobra e prome parti di e gastonan, e opbouw di e pensioen di ambtenaar, esaki mester sigui. Si, si. E herstelpremie, e ta pa e deficit di, e tekort di APFA. Pero e tekort bo por soluciona esaki si bo ta subi e edad di pensioen. Pasobra si bo ta subi edad di pensioen for di 60, e edad di pensioen di APFA, he. Esei ta un inslag hopi grandi. Si, esaki ta yuda APFA hopi. I e tekort ta hopi mas chikitu si bo ta hasi esaki. Anto si bo ta hasi esaki e herstelpremie por baha. E ta hopi mas chikitu si bo subi e edat te 65. I e fondo ta mas sano. E duurtoeslag ta keda of e idea ta ke ta bai? E duurtoeslag, m'a bisa mi opinion privé kaba, mi no mi no ta mi ta kere ku e subimentu di edat e ta bai pasa. Awe of mañan, pero e ta bai pasa. E mester pasa. Hasi algu ku e duurtoeslag, mi ta komprendé ku e ta difísil. Pero di kiko nos e palabra mes ta moeilijk, pero purba simplifiké pa nos, pa splika nos kiko ta duurtoeslag, ku ta e èkstranan ku gobièrnu a duna. Pero kuantu plaka e ta? Ban pone si awe mi ta haña un penshun di ámtenar, mi ta haña 70% di mi laatstgenoten salaris, pasobra mi ta promé ku 2021. Ki kuantu plaka di mi penshun, kuantu porsènt, kuantu sèn ta duurtoeslag? E ta depende di bo situashon, pero e por ta un parti basta grandi. Un 20%. Mas, e por ta, pasobra e indexering di e penshun antes el a bai via di e duurtoeslag. Nan no ta indexeer bo penshun, no, nan ta duna extra duurtoeslag. Ah, oké. Anto si bo ta baha ku penshun hopi aña kaba, e duurtoeslag por ta mas ku 20% di bo penshun. Pero segun ta bibando e idea awoki serka gobièrnu pa regla e asuntu ki via lei, por ehèmpel, ku indexering ta bo tin derecho pa dje bo ta hañ'é, bo no ta dependé di niun polítiko, bo no mester bai wèlga. E problema nan a regla kaba den e NPR 2011, e nieuwe pensioenregeling, e indexering di duurtoeslag. Nan ta bisa caba e duurtoeslag no ta wordo subi mas. Nos ta indexeer e pensioen si APFA tin cen. Awor aki nan no tin cen, awor aki nos no ta indexeer. No. Y ora nos papia di indexeer, nos ta papiando di duna bo e porcentahe di cu cost of living a subi. Por ehempel, si, si. Ja. Y awor aki e pensionadonan nan no ta haya e cost of living. Pasobra APFA no tin cen y nos a dicidi pa no subi e duurtetoeslag. Nos a dicidi esaki, pero toch e de laatste cuater, tres, cuater aña nan a subi e duurtetoeslag via, mi no sa tur e nombernan, maar in december nan ta haya algo extra, in mei nan ta haya algo extra. No, gobierno den parte ta hopi inventivo, hopi creativo. Si, e toeslagnan mes. Poko dia moe e toeslagnan, segun mi a konta, tin 58 diferente tipo di toeslag den gobierno. Bo ta haya toeslag pa tur soort di kos, tur kos haña un nomber. Anto, eigenlijk nos a disidí kaba pa duurtoeslag no por subi mas. Pero nos no hou nos mes eraan. I nos ta toch e politiconan. Pero di un manera pa nan regla e pensionadonan, nan ta duna presion riba e politiconan pa toch duna algo extra. I esei ta un koko definitief, mester bay pone un stop. Ja, sigur mi si, ja. E kos nan mester regl'é pa lei ton. Bo no por lag'é habrí, pasobra ta bin un gobièrnu, ta bin un polítiko, un ta mas popular, otro bai den elekshon, otro bai subié, ta pèrdè voto, ta pone. Ami si manera semi, ami ke usa e palabra manera privatisá e koe af aki, kaminda ku e ta di gobièrnu klaro, pero e polítiko no por yega na dje, no por yega kambia. Mas ainda ora bo ta hasiendo un ehersisio asina difísil, asina grandi ku ta afektá tantu hende, esaki mester bira un kos ku ta bèrdat ta mará ku No por mishi ku ne zomaar. Awor, tòg mi ke punta den purazo, mi ta wak e minuto ta bai laga nos, e desishonnan aki, e ahustenan ku nos ta poniendo di dje oki, kon duradero nan ta? So, mientras ku na Aruba nos ta diskutiendo pa bai seis sinku, mi ta komprende ku na Hulanda nan ta un stap verder, nos ta na seis shete. Dus ori. Korea ta seis dos, sorry, shete dos, 72. Mexico ta 73. Anto mi ta verwacht ku seis sinku no ta e ultimo paso ku nos mester tuma. Wak rond numa. Mi ta wak hopi hende di 65, zelfs di 69, ku ta fit ainda, nan por traha ainda i tin me e famia ta haña ménos yu. Antes, kuantu ruman meneer Pieters tin? Ami tin dos ruman. Si. I di yu mi tin tres. Ok. Ta tiki, no? Pasobra hopi, hopi famia antes tabata grandi, ocho, nuebe, dies ruman. Awor aki, un, dos, tres por ta. Anto nos ta haña ménos yu, nos ta haña mas hende grandi, anto nos mester traha mas. I nos por, pasobra nos ta mas fit. Anto, segun mi, e seis sinku ta bon pa e siguiente 10, 20 aña, por ta, depende ki ta pasa, por ta e kos obesitas ta duna un ku nos ta biba ménos largu. Si esaki ta pasa, no, nos por sigui. Por ta ta bin un bon ekonomische groei, mas turista ta bin na Aruba, sèn ta drenta, oke, nos por sigui ku seis sinku. Pero si nos ta sigui biba mas largu i Aruba su ekonomia no ta bon, por ta nos mester subi un bia mas. Pero awor aki seis sinku ta e mihó desishon. Oke, ta manehabel. Si, ta. Awor ta yega e momento ku desishonnan mester bai kai i awor aki bo ta ripará bèrdat ku mas forsa. Bo ta bisa na 2011 ya a kaba e promé. Bo ta bisa píldora marga wòrdu gulí. I awor aki nanan bo ta sinti ku tin un kambio si entre e tempunan ku awor ku e siguiente píldora ta. Sí, mi ta sinti ku ku hende ta ta abrí pa tuma e desishon. Pero e preokupashon ta presis en 2011 nos a gulié. Awor nos ta willing pa gulié. Pero eigenlijk nos ke sa sigur ku esaki ta de laatste bia ku nos mester gulié. Esaki ta difí, bo no por Tin dos kos sigur den bida: ku bo ta muri i bo ta paga belasting. Tur e otro kos no ta sigur den bida. Nos mester siña pa biba ku inseguridat. Esaki ta anto ku tur kos ku nos sa awor aki, e ta de laatste kos ku nan mester gulie. Pero ya, otro aña por bini otro financiero crisis. Oekraïne ta bai robes, economia di Rusia ta kai, Europa ta kai, Merka ta bai, Aruba ta bai. Bo nunca sa ki ta bai pasa. I bo no por midi riba e meevallernan. No, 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 no. Bo no por, no. No, al contrario. Bo por geef uit un meevaller ora el a bin. No delantá. I ora bo ta wak kon bo ta deal kuné. Sí, bo por soño di un meevaller i bo por pensa, si mi ta haña un meevaller mi ta bai hasi esaki of mi ta bai hasi esaki, pero bo no por firma pa esaki ei kaba. Bo konta para ku e fondo di penshun di Kòrsou ya ku nos ta den e parti último minütnan. Ki bo por konta nos? Mi ta kere tòg ta bon pa nos relativá un tiki. Sí. E fondo di penshun di Kòrsou, e ámtenaren fondo di penshun, e ta basta bon pasobra nan a tuma e eigenlijk e medida ku APFA a tuma in 2011, nan a tuma in 98. Anto 13 aña mas promé. Esei ta hopi, hopi. Sí, esaki a yuda nan hopi, sí. Pero kompará, por ehèmpel, ku fondo di penshun na Hulanda, Nos ta wak hopi bia na Hulanda, ABP, nan tabata den un situashon ku nan mester baha e penshun di e penshonadonan. Ku ta basta kruel, no? Bo ta paga un biuda di 90 aña, bo ta paga e 1000 florin pa luna, i otro luna bo ta bisa, nos no tin 1000 florin, e luna aki bo ta haña 900 florin. E ta basta kruel. Pero e úniko kos ku esaki ta mustra ku e ta hopi erg, pasobra niun hende ta bai hasi tuma e medida ku amor, ku smaak. Niun hende ke tuma e medida ei ku smaak. Tòg nan mester tuma e medida pasobra e situashon ta malu pa e fondo di penshun. Esei ta pa e penshun di gobièrnu na Hulanda òf ta pa e penshun general? Esei na Hulanda. Ku nan mester a E ehempel ku mi a duna ta e pensioenfonds di ambtenaren na Hulanda, e ABP. Pero tin mas fondo di pensioen, tambe den gezondheidszorg, tur e hospitalnan, den e industrie tin un fondo di pensioen ku a baha nan pensioen pa motibu ku esaki no ta yega. Si nan no ta hasi esaki, nan no por duna pensioen na e siguiente generatie. Sí. Pero esaki atrobe ta mustra un bia mas ku loke nos ta parlando awor aki dilanti, un hèki ku nos mester perkurá ku nos mester bai krusa e hèki nan, maske kon difísil e ta, i no tin nada di tira kulpa ken, ni kiko, etcetera. Ah, i tira kulpa mi no ta yuda mas. No, esaki no ta yuda, esaki no ta solushoná e problema. No, no. Pero e loke ku señor Keesen tòg a bisa mi ta kere tòg pa nos nos neem mee ta ta belangrijk tambe mi ta kere pa e komunidat tambe realisá ku awe na 2024 ta hopi mas fásil pa nos diskutí riba kiko nos a disidí fout 20 aña pasá. Pero 20 aña pasá ta un bon desishon. Ke men e kosnan a kambia, e situashon a kambia i mi a bisa promé ku e programa kuminsá e señor Keesen a siña mi un par di aña pasá ku E diferencia entre accountant cu actuaris ta accountant ta deal cu cifra di pasado y actuaris ta deal cu cifra di futuro. Y e tempo den ya no a pre pre premira of pronostica of premira cu e economia mundial lo cay of cu hendenan lo biba mas largo. Dus awor aki mester deal cu e realidad. Atrobe, por ta na 2024 nos a tuma un decision cu na 2034 nos ta bay toets bek y bisa e ta ta bon of malo, pero ya, pa 2024 e ta ta bon. I e kos ku ta hopi importante ku hende no ta pensa riba su mes situashon so. Sí, Of kos sí, bo sí, mester sí. pensa riba bo mes situashon, pero Pero bo pensa riba tambe bo pais, bo pais Aruba. tambe. Pasobra si bo pais ta kai, bo ta kai Huntu kuné. kuné, klaro. Ja. Huntu kuné, bo no skapa. Ja, bo no ta skapa. Televidentenan, masha masha danki pa e sintonia, pero mas ain masha masha danki na Lawrence Keesen kende a bini especialmente den programa aki pa yuda nos sigur habri nos wowo pa mira kiko nos situacion realmente ta. I ku esaki no ta un situashon únikamente di Aruba. Esei ta un kos pasando rònt mundu, rònt mundu, pensioenfonds tambe ta korigiendo nan mes.